Yn ystod y cyflwyniad yma, fyddwn ni'n edrych ar gyflwyno 3 model, sef 1, y cylcheiraidd, y Summer a'r TPAC model. Be dyn ni'n gobeithio i ddangos efo hyn ydy ffordd o sicrhau bod gennym ni dasgau dysgu digidol cyfoethog mewn ein dosbarthiadau. A hefyd bod ni'n sicrhau'r ystyriaethau cywir wrth i chi gynllunio'r cymwysedd digidol. Ac yn gwneud yn siŵr hefyd bod y dechnoleg yna hefyd i wella'r dysgu, a bod y ffocws ddim ar dechnoleg, ond yn hytrach ar beth mae'r dechnoleg yn caniatáu i chi wneud. Dyma y model cylcheiraidd, o bosib ydych chi wedi gweld hwn yn cael ei gyflwyno mewn llawer o gyd-destynau, a mae o wir yn un sydd yn helpu ni feddwl yn wahanol mewn nifer o wahanol gyd-destynau. Dwi'n mynd i fod yn cyfeirio at y broses o gynllunio cymhwysiad digidol yn ystod y cyflwyniad yma. Da ni fel athrawon yn arbenigwyr ar feddwl be da ni'n mynd i fod yn ei wneud. Da ni'n arbenigwyr ar feddwl sut da ni'n mynd i fod yn ei wneud o. Ydyn ni wastad yn arbenigo yn ateb y cwestiwn pam? Mae hwn yn rhywbeth da ni angen wir i ystyried wrth i ni gynllunio cymhwysiad digidol. Pam bod ni cymhwysio'r sgil penodol o fewn y cyd-destun sydd dan sylw? Oes na wir bwrpas i beth da ni'n mynd i fod yn ei wneud? Be di pwrpas hyn mewn cyd-destun ar dysgu? Felly mae rhaid i ateb yr cwestiwn pam da ni'n edrych ar be da ni'n ei gynllunio, pam da ni'n edrych ar sut da ni'n mynd i wneud, sut da ni'n mynd i gyflawni hyn. Drwy ofyn y cwestiwn pam, mae rhaid i'r ateb yna gyfeirio nôl at sut mae y defnydd o dechnoleg wedi gwella y dysgu. Felly, sut mae profiadau dysgu cyfoethog yn mynd i fod yn caniatáu i sgiliau digidol gael eu cymhwyso tra hefyd yn ehangu y dysgu o fewn y pwnc. Os ydw i'n defnyddio cymhwyso digidol neu dysgu digidol o fewn y dynieitha, sut mae hwn yn mynd i wella y dysgu o fewn y dynieitha? Os dwi'n defnyddio dysgu digidol neu cymhwyso digidol o fewn gwyddoniaeth a thechnoleg, sut mae hyn yn mynd i wella y dysgu mewn perthynas â gwyddoniaeth a thechnoleg? Felly dwi am rannu enghraifft efo chi. Tasg o'n i'n gwneud yn eitha aml hefo'n disgyblion oedd ysgrifennu'n ystynedig a gwneud hynny drwy ddefnyddio llwyfan digidol, tebyg i Google Docs neu i Word Online. Felly, be ni'n gwneud? What? Y cylch ar yr tu allan. Be ni'n gwneud oedd sgwennu'n ystynedig? Sut oedden ni'n gwneud o drwy lwyfan prosesu geiriau digidol oedd yn creu dogfennau byw? Pam bod fi'n gwneud o? Wel, y rheswm pam bod fi'n gwneud hyn oedd bod na nodweddion yn bodoli o fewn y meddalwedd oedd yn galluogi i ddisgyblion rhoi sylwadau ar waith i'w gilydd. Pam bod ni'n rhoi sylwadau, dim er mwyn dweud pa mor dda neu pa mor wael oedd rhywbeth, oedden nhw'n rhoi sylwadau mwyn helpu i'w cymheiriaid wedyn i wella safon y gwaith. Mi oedd y sylwadau'n cyfeirio nôl at y meini prawf, mi oedd y sylwadau yn rhoi awgrymiadau sydd all y plentyn neu'r person ifanc yna wella, ansawdd o wella safon y gwaith. Ac yn y pen draw, mi oedd yr egwyddorion yma o asesu ffurfiannol yn golygu bod safon gorffenedig y gwaith yna yn mynd i fod yn well. Felly mae ateb y cwestiwn yna o pam bod fi'n gwneud hyn, mae'n cyfeirio nôl at sut mae hyn wedi gwella y dysgu. Enghraifft arall i rannu efo chi, os dwi eisiau plant fod yn cyflwyno gwybodaeth, so dyma fysa eto ar y cylch allanol na ar what, be mae plant mynd i fod, be dwi eisiau iddyn nhw'n gwneud cyflwyno gwybodaeth, sut maen nhw'n mynd i wneud o, dwi'n mynd i adael hwn yn ben y gorad, felly dwi eisiau i plant ddewis dros eu hunan sut ddull maen nhw eisiau ddefnyddio neu pa ddull maen nhw eisiau ddefnyddio mwyn datblygu'r gwaith. Mi fysa hwn yn gallu bod yn safle we, mi fysa hwn gallu bod yn bodlediad, mi fysa hwn gallu bod yn brosiect wedi animeiddio. Mae fyny'r plant ddewis y dull maen nhw'n mynd i ddefnyddio. Pam bod fi'n gwneud hyn? Wel, os dwi'n cyfeirio nôl at y dysgu, beth sy'n bwysig efo'r dasg yma ydy bod y plant yn cael cyfle i ddatblygu eu creadigrwydd a bod nhw hefyd yn datblygu eu gallu i gyfathrebu gyda'r gynulleidfa. Dyma sy'n bwysig, dyma pam bod fi'n gwneud y dasg, dyma sy'n cyfeirio nôl at y dysgu, dyma'r cynnydd mae plentyn yn mynd i fod yn ei wneud drwy gwblhau y dasg yma. Felly mae'r darlun sydd ar y sgrin wwan yn datblygu'r cylcheirau yn y gam ymhellach. Mae hwn yn datblygu ymagwedd, beth ni'n alw'n ymagwedd ymatebol i gymhwysiad digidol. Be mae hyn yn ei olygu? Sylwch ar y gair yn canol when, sef pryd. Pryd da ni'n defnyddio cymhwysiad digidol?
Yn hytrach na bod ni'n cynllunio bob un gweithgaredd, ac yn bendant fi ganon ni nifer o weithgareddau fyddwn ni wedi cynllunio o flaen llaw, mae yna gyfleoedd yn mynd i godi yn y dosbarth a hefyd tu hwnt i'r dosbarth i fod yn defnyddio cymhwysiad digidol mewn dull ymatebol. Mae hyn yn golygu bod o ddim bob tro wedi cael ei gynllunio. Mae yna gyfla'n codi o fewn y dosbarth drwy ddefnyddio llais y disgybl da ni wedi dilyn rhyw drywydd arbennig. Mae yna gyfla euraidd yn codi wan i ddefnyddio ein sgiliau digidol i drawsnewid neu i ehangu'r dysgu ar y moment yna. So mae yna rhywbeth sy'n eitha, beth ni'n dweud yn Saesneg yn spontaneous. Mae rhaid ni gael y rhyblygrwydd yma, bod o heb gael ei gynllunio, dydyn ni ddim eisiau anwybyddu'r cyfla yna i fod yn datblygu, i ddefnyddio yn sgiliau cymhwysiad digidol i ddadgloi mwy o'r dysgu. Os da ni'n meddwl am y ffordd da ni'n defnyddio technoleg digidol fel oedolion, dydw i ddim yn deffro'n y bora hefo nodyn ar yng nghalendr yn dweutho fi bod rai fi greu teunlen heddiw. Dwi wastad yn creu teunlen os di'r angen yn codi neu os gen i broblem dwi eisiau i ddatrys. Na'r enghraifft i chi o hyn, dwi eisiau mynd ar yngwyliau. Da chi gyd yn gwybod wan, mae yna nifer o gwmnïau hedfan, mae yna nifer o westau'n bodoli. Mae yna lot o ddata dwi'n mynd i fod yn delio hefo fo mwyn dod o hyd i'r datrysiad perffaith sy'n ateb yn anghenion ni. Felly dwi wedi penderfynu mwyn dehongli a trin yr holl ddata yma, mwyn dod i penderfynu dwi'n mynd i fod yn creu teunlen. So dwi'n ymateb i'r angen drwy benderfynu be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i fod yn creu teunlen. Pam bod fi'n gwneud teunlen? Mae teunlen am di helpu fi, mae'n di alluogi fi i ddehongli'r data, dod i benderfyniad sy'n siledig wan ar y datrysiad sydd yn gweithio orau i fi fel y person sy'n trio trefnu y gwyliau. Mae'n mynd i helpu fi edrych ar yr holl opsiynau a mae'n mynd i helpu fi goladu'r holl wybodaeth yna mewn un lle, fel dwi'n dweud, mwyn dod i benderfyniad. A dyma ffordd da ni'n defnyddio'n cymhwysiad digidol ni fel oedolion mewn ffordd ymatebol. Yn hytrach na ffordd sy'n wedi cael ei strwythuro drwy gynllun, da ni'n defnyddio mewn ffordd ymatebol i hwyluso'n bywydau ni, wneud yn bywydau ni'n haws, i ehangu'n profiadau ni ac i helpu ni ddatrys nifer o wahanol broblemau. Felly mae'n holl bwysig pam da ni yn y dosbarthiadau bod yn cynllunio ni yn eitha hyblyg ac yn caniatáu i ni wedyn ddatblygu'r ymagwedd ymatebol yma. A hwn sy'n mynd i ddadgloi y dysgu, hwn sy'n mynd i wneud i adlewyrchu'r ffordd mae sgiliau digidol yn cael ei defnyddio mewn bywyd go iawn. Felly'r model nesaf dyn ni'n edrych arno fo ydy'r model Samr. Mae wir deud bod y dechnoleg yn gallu trawsnewid y dysgu. Ond mae rhaid ystyried, beth ydy o ddim? Be os gennych chi y dyfeisiadau yn eich dosbarth? Dydwch bod gennych chi 30 o iPads yn eich dosbarth rwan. Ac yr unig beth maen nhw'n cael ei defnyddio ar ei gyfer ydy mwyn gwneud gwaith ymchwil, ar Google, neu o bosib teipio rhyw stori i fyny. Be mae'r model yma yn neud ydy galluogi ni wneud yn siŵr bod ni'n delio efo'r broblem yma ac yn gwneud y mwyaf o'r dechnoleg sydd gennym ni mwyn drawsnewid y dysgu drwy gyfuno a cael y cysylltiad rhwng y dechnoleg a'r pedagogiaeth. Felly y syniad ydy bod ni'n ystyried y model yma bob tro da ni'n cynllunio. Felly acronym ydy Samr, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn. Mae'r S yn cyfeirio at substitution, yr A yn cyfeirio at augmentation, yr M yn cyfeirio at modification, a R am redefinition. A mewn ffordd, mae wedi cael ei gosod mewn 4 gwahanol haen. A mae'r ddau gyntaf, fel ydych chi'n gweld ar yr ochr, yn cyfeirio at enhancement, neu sut dyn ni'n gallu cyfoethogi'r dysgu. Ond mae'r ddau ucha, sef y modification a redefinition, neu yn y Gymraeg addasu ac aildiffinio, yn canolbwyntio ar draws newid y dysgu. Felly, os ydych chi'n edrych ar hwn fel rhyw fath o ysgol, ychan byd ydych chi'n mynd fyny'r ysgol, gorau'n byd. Felly, dewch ni edrych chwan ar hwn mewn rhyw gyd-destun sy'n ni'n cael mewn ysgol. Felly, os oes gennym ni substitution, a be mae'n dweud o dan y substitution yn fan hyn, ydy bod gennym ni technology acts as a direct substitute with no functional improvement. Felly, dychmygwch chwan, ydych chi wedi gosod tasg i'r plant ysgrifennu stori ar ddarn o bapur. Ac yr substitution yn yr achos yma fysa
Dych chi'n gofyn wrth y plant, wan hytrach yn sgwennu ar ddarn o bapur, eich bod chi'n gofyn wrthyn nhw i sgrifennu ar Chromebook neu ar iPad. Felly, unig beth maen nhw'n neud ydy sgrifennu ar ddyfais yn hytrach na defnyddio papur a pensel. Da ni'n mynd i fyny wedyn i augmentation. Sut fysa hwn yn edrych ydy o ran yn y broses yma edrych ar y model Summer, fysa a technology acts as a direct substitute with functional improvements, neu with some functional improvements. Felly yn yr achos yma, be fysa chi'n gallu gwneud ydy fysa chi'n gallu gofyn iddyn nhw wneud waith ar Google Docs, ond wedyn bod chi'n rhoi y gallu iddyn nhw rhoi sylwad ar y waith i gilydd ar y darn o waith yna. Pam da ni'n mynd nes i fyny wan i'r adran modification, da ni'n dechrau dod i'r darn transformation man, neu'r traws newid y dysgu. A dyma lle mae pethau'n dechrau newid o ran cyfoethogi y dysgu. Enghraifft yn hyn, fysa chi'n rhoi cyfle wan i blentyn greu blog, ac wrach bod nhw'n ymchwilio ar-lein mwyn gwneud y blog yn fwy cywir, wrach fydden nhw'n cydweithio efo unigolion i wneud y gwaith blog yma. Ac wedyn ar diwedd y gwaith yma, fysa nhw'n gallu wedyn arddangos i gwaith i rieni, dwi'n gwybod wrth greu QR code a felly maen nhw'n dod ar gynulleidfa i mewn. Yr haen ucha ydy redefinition, ac yr enghraifft sydd gennau yn hyn fysa, yn hytrach na, fel nathon ni gychwyn efo ysgrifennu darn o waith yn defnyddio papur a pensel, rwan, da chi'n gofyn iddyn nhw greu gwefan, ac o bosib bod nhw wedi creu gwahanol fath o clipiau fideo, wrach bod nhw wedi creu podlediad, bod nhw'n creu animeiddiad i fod yn rhan o'r wefan yna. Gwrth wneud hyn i gyd, maen nhw hefyd yr un amser yn cydweithio efo disgyblion o fewn i dosbarth nhw. Ond hefyd, mae posib wan, os ydych chi'n edrych ar y redefinition yma, ar ail ddiffinio, mae'n bosib dod â bobl allanol i fewn hefyd, felly ydych chi wan yn tapio mewn i arbenigedd o gwmpas y byd, mwyn dod o hyd i wybodaeth, o bosib, wrach chi'n gallu sefydlu rhyw fath o alwad ffôn ar-lein mwyn dod o hyd i wybodaeth. Ond wedyn, ar ôl gorffen y darn o waith yma, fysa posib cyhoeddi'r gwaith yma wedyn i weddill y byd. Felly, uchan byd ydych chi'n mynd i fyny yr ysgol, fel dyn ni'n edrych ar fan hyn rwan, mwy o waith aml gyfrwng sy'n dod i mewn iddo fo naturiol, a hefyd, dych chi'n rhannu'ch gwaith efo fwy o bobl, fod hynna yn y bobl o gwmpas y byd. Felly. Dwi am rannu ffeithlyn efo chi wan, neu infographics yn danos yr model Summer mewn rhyw ffordd wahanol. Felly, beth sydd gennym ni, mae gennym ni unigolyn ar yr ochr y lan, ac y cwestiwn ydy beth sydd o dan môr. Felly, I wonder what's in the ocean. Ac ar yr ochr fan does gen nhw ddim technoleg o fath o'n byd, mae o'n sefyll yn yn meddwl beth sydd o dan y môr. Dydy o'n rili'n gallu cael yr ateb cywir, felly mae'n meddwl am ffyrdd o allu dod o hyd i'r ateb cywir. Gyntaf gyd, mae o'n yn gwneud y substitution, felly tech acts as a direct tool substitute with no functional change. Felly mae'n cyfnewid y sefyll i fod mewn canŵan, mae'n gallu mynd allan ar y môr, ond diom rili'n gallu gweld beth sydd o dan y dŵr. Mae'n gallu gweld rhyw chydig bach os oes yna bysgodyn neu rhywbeth yn dod i fyny i'r wyneb, so yn gallu cael rhyw fath o syniad o beth sy'n byw o dan y môr. Felly mae'n symud ymlaen wedyn i'r augmentation, felly tech acts as a direct tool substitute with functional improvements. Felly mae'n hyn, mae gen fo snorkel, mae'n gallu o bosib mynd rhyw 30 cm ar y mwyaf dan y dŵr, ond mae gen fo well syniad wan o beth sy'n mynd ymlaen o dan y dŵr. Ond ar ôl chydig amser, ar ôl blino, a hefyd, fysa fo'n gorfod codi nôl i fyny i wyneb y dŵr. Wedyn mae pethau'n dechrau newid wedyn, felly dyn ni wan yn y darn transformation, felly traws newid, a dyn ni'n edrych ar y modification, lle mae tech allows for significant task redesign. A beth gynno fo wan, mae gynno fo danc ocsigen ar y gem, sy'n galluogi fo mynd yn ddyfnach o dan y dŵr am gyfnodau hirach amser. Ac trwy fod yna am y cyfnod yna, mae o'n mynd i gael gwell syniad wedyn o beth sy'n byw o dan y môr, a mae ateb yn mynd i fod yn llawn gwell drwy ddefnyddio'r technoleg mae wedi ddefnyddio mewn hyn. Felly, dyn ni'n edrych rwan ar yr redefinition, ac erbyn hyn mae wedi dod ac yn defnyddio llong tanfor mewn submarine.
The redefinition ydy tech allows for the creation of new tasks previously inconceivable. Fel ydych chi'n gweld yn y llun yma, heb fod ganddo'r llong tanfor fan hyn, fysa gennym ddim syniad fan y octopus yn byw o dan y môr, neu'r pysgod nes sy'n ymyl y submarine. Felly, yn syth yma, mae gennym fo gwell syniad o beth sy'n byw o dan y môr, a hefyd beth sy'n gallu gwneud, sy'n gallu symud o gwmpas y môr mwyn mynd i wahanol lefydd o gwmpas y môr am gyfnodau, hynny licith o amser mwyn dod o hyd i'r ateb cywir. Felly mae hwnna'n rhoi danos y model yma mewn rhyw gyd-destun chydig wahanol i chi yn fanna. Y trydydd model da ni yn mynd i rannu heddiw ydy'r model TPAC. Mae TPAC yn acronym Saesneg. Mae'r T yn cyfeirio at yr ochr technolegol neu'r technological. Mae'r P yn cyfeirio at pedagogical, sef yr ochr addysgegol. A mae'r CK yn cyfeirio at content knowledge neu wybodaeth am y cynnwys. Be mae'r diagram yma yn awgrymu, os ywch chi edrych arno fo, mae yn awgrymu bod ni'n cyfuniad perffaith o'r dair elfen yma. Os da ni'n tynnu un o'r elfennau allan, mae yna ganlyniad sy'n mynd i fod chydig yn wahanol. So mae'n awgrymu bod ni angen y cyfuniad cywir rhwng yr ochr technolegol, ochr cynnwys a hefyd yr ochr addysgegol. Dwi yn mynd i egluro y model yma drwy ddefnyddio enghraifft i chi. Dwi yn dylunio y dysgu sy'n digwydd yn y nosbarth. Mae hyn broses naturiol sy'n digwydd i ni fel athrawon. Fel da ni'n dylunio gweithgareddau neu dylunio'r dysgu, da ni yn meddwl am yr holl gyd-ranna sydd yn rhan o hyn. Felly, dasg sgynna i dan sylw ydy, dwi'n mynd i fod yn gofyn wrth y plant i greu ffilm wedi animeiddio i gyflwyno gwybodaeth am foddi tryweryn. Felly, mae genna i wybodaeth mae'r plant angen i drosglwyddo. Na ni ganolbwyntio gyntaf ar cylch glas efo content knowledge neu cynnwys. Mae genna i wybodaeth eisiau'r plant gyflwyno a mae nhw angen rhoi trefn ar wybodaeth yma, sicrhau bod nhw'n trosglwyddo y prif negeseuon, y prif nodweddion yn y dan yma o'r gwaith dyniaetha, be maen nhw eisiau i gynulleidfa wybod ac yn y blaen. Dwi'n cyfuno hwn wan hefo'r ochr technolegol. Be dwi eisiau'r plant yn neud? Dwi eisiau nhw fod yn creu ffilm wedi animeiddio. Felly dwi angen sicrhau bod y plant yn gallu creu ffilm wedi animeiddio, gallu defnyddio nifer o ddulliau, gallu defnyddio i sgiliau digidol wedyn i olygu ac i becynnu hwn fel darn gorffenedig ar ysglein ar y gwaith. Da ni anghofio am y cylch pinc sef yr addysgeg. Dychmygwch wan bod fi'n gwneud hyn, so dwi'n sicrhau bod y cynnwys yn iawn, dwi'n sicrhau bod yr ochr technolegol yn iawn, ond dwi ddim yn rhoi sylw angenrheidiol i'r ochr addysgegol. Dwi wan yn cyrraedd y darn gwyrdd ar y diagram sef y TK, sef y Technical Content Knowledge. Be mae hyn yn mynd i olygu ydy bod y cynnwys yn iawn, bod y sgiliau digidol sydd ar waith yn iawn, ond dydy'r plant ddim yn gwybod sut i gyflwyno'r gwaith mewn y ffordd gorau. Dydw i fel athro heb sicrhau bod y drafodaeth yna mewn lle am beth sy'n gwneud gwaith effeithiol, beth sy'n gwneud prosiect wedi animeiddio effeithiol, so da ni'n mynd i wneud i'r gynulleidfa deimlo ag ati. So da ni'n mynd i gael gwaith sydd ddim o'r safon angenrheidiol, oherwydd bod ni heb roed yr addysgeg cywir mewn lle. Na mi ddychmygu wan bod ni'n tynnu y CK allan, sef Content Knowledge, ni'n tynnu'r cynnwys allan. Tro yma, mae gennym ni brosiect sydd yn defnyddio lot o sgiliau animeiddio. Mae'n ysglein i'r gwaith. Da ni wedi trafod yr ochr addysgeg, sef y PK, Pedagogical Knowledge. Da ni wedi trafod wan beth sy'n mynd i fod yn gwneud gwaith animeiddio da. Sut fath o negeseuon da ni eisiau gyfleu? Sut da ni eisiau gwneud i'r gynulleidfa deimlo? Sut fath o sain a cerddoriaeth yn mynd i ddefnyddio i adeiladu ar teimlad yma mae'r gynulleidfa yn mynd i fod yn ei brofi? Gan bod fi heb ffocysu wan ar y cynnwys, dwi heb rhoi llawer o sylw'r cynnwys, mae yna risg wan bod y cynnyrch ar y diwedd, sef y fideo yma wedi animeiddio, bod yn canolbwyntio ar negeseuon anghywir. So dwi wedi codi'r ffeithiau anghywir, dwi heb gyflwyno nhw mewn ffordd chronolegol, mae'r sylw wedi mynd i'r cynnwys anghywir. So dwi'n golygu, oherwydd hyn, dydy y fideo yna ddim o'r safon angenrheidiol.
A ni'n chymygu wan, bod ni'n tynnu'r technical knowledge allan. So, wan mae gennau drefn cronolegol i'r wybodaeth, mae gennau y prif negeseuon wedi cael ei adnabod o ran beth yw'r cynnwys dwi eisiau drosglwyddo. Da ni wedi edrych ar beth sy'n gwneud fideo da, da ni wedi modelu disgwyliadau, da ni wedi edrych ar y cama bach yna sy'n bodoli wan o fewn creu cynhyrchiad wedi animeiddio. Dwi'n tynnu'r ochr technological, yr ochr dechnolegol yna allan o'r ffordd dwi wedi dylunio'r dasg. Mae gen y plant mewn ychydig o sgiliau animeiddio. Dwi heb ehangu'r sgiliau yna. Felly beth da ni wedi cael ydy fideos sydd o safon eitha isel oherwydd does gen y plant ddim y sgiliau i fod yna gallu golygu hwn yn effeithiol, does gen nhw ddim o'r sgiliau i allu cyfuno mwy nag un dull o animeiddio. Felly oherwydd bod fi wedi gadael yr ochr dechnolegol yma allan, mae'n golygu bod safon y gwaith wedyn mynd i fod yn gymharol isel. Be mae'r model yn awgrymu ydy drwy gyfuno y technolegol, y cynnwys a'r addysgeg, ar y ystyriaeth llawn i'r dair elfen yna, cyfuno nhw'n canol, da ni wedyn yn cyflawni be maen nhw'n alw'n TPAC, sef Technological, Pedagogical and Content Knowledge. Dyna sydd da ni'n dylunio'r dysgu i sicrhau bod y dasg yn un cyfoethog.